ire kei me I men wadekohng kitail me pid kisakis en ngehn. Kisakis en ngehn, de kisakis en Ngehn Sarawi, nin duwen Pwuhk Sarawi e panginohngkin kitail, kitail en papah Koht, sang ni atail doadoahngki kisakis en ngehn. Okay, ministry mweidohng Ngehn Sarawi en ketilong loalatail, pwe Ngehn Sarawi en kak kasalehda Koht nan atail mour. Keieun wasahn wadawad, Roman 12:3 lel 8. Roman 12:3 lel 8, I pahn lokaia, I pahn wadek ni wai. E koasoia, For I say, through the grace given to me, to everyone who is among you, not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, as God has dealt with each one a measure of faith. Okay, e koasokoasoia kitail, emenemen kitail, kitail en sohte medewe kitail me kitail mwahusang, de ileilohsang, de lapalapasang mehteikan, de samansang mehteikan, nin duwen Kauno Koht, ih me kin ketin ketikihong kitail kisakis en pwoson. Okay, for as we may have many members of one body, but all the members do not have the same function. E karasaiong kitail souleng, nan souleng en Krais, de peneinei en Sises Krais, e rasehng paliwaren aramas, me paliwar tohto mwo, a parts, de palien paliwar ko wekpeseng pwehki ren kak doadoahkpene, eh? Kamehlele me aramas tohto padapadahngki duwen united, padapadahngki duwen kitail en ehupene, pwehki iei kupwuren Koht. E koasokoasoia me souleng kitail rasehng aramas, de paliwar ieu, me diren parts. Parts wehwehki salenge, tomwe, awa, peh. Okay? Diren pali, arail doadoahk ka wekpeseng. So we, being many, are one body in Christ and individually members of one another. So kitail, ma I pahn koasoia souleng de ipwsapahl, souleng me ipwsapahl, kitail wowa ngehn tehmen, iei Ngehn Sarawi. Ngehn Sarawi kol kitail pene, kitail soh, kitail soangen tohto, teten kitail wekpeseng ni mwohmw, wekpeseng ni kisakis, okay, wekpeseng ni koahiek, ahpw ehute kahrepe mwo, kahlap en Krais. Having then gift different according to the grace that is given to us, let us use them. Okay, e nda, pwehki atail kisakis ka wekpeseng, kitail en doadoahngki, kaidehk siaikipene, de emente mwasamwasahnki emen, ahpw kitail en use them, kitail en doadoahngkipene, pwehn kalinganahla Koht, eh? E koasoia, let us use them. If prophecy, let us prophesy in proportion to our faith. Ma kitail soukohp, kitail en koasoin kokohpwei sang ni atail pwoson. Okay? Or ministry, let us use in ministering. A ma atail kisakis iei ministry, ministry duwehte papah. Papah aramas pwe ren kohdo nan wehin Koht. He who teaches in teaching. E koasokoasoia ma ministry, ma atail koahiek, atail kisakis loale, kitail en wenewei loale ni pwarsako, nantihong oh idipek. Okay? A ma kasukuhl, a kitail en pil kasukuhl. Ire men kisin kasukuhl. Eh? Okay, pak I kin medemedewe pein ngehi pwehki kitail mwahngiher. Ansou me kitail mweidohng Sises Krais atail mour, kitail mwahngiher ia pehkeren Koht en pohn atail mour. Ia pehkeren, e kupwurki kitail en kadokehla ministry en Sises Krais. Ministry of reconciliation. Ministry en kapkapwurehla aramas rehn wehin, nan wehin Koht. Kaidehk ministry en memeir, ministry en wiewia seli pein nsenei. Okay, ih wehwehn mweidohng Sises Krais atail mour, solahr nsenomw, solahr nsenei. Eng, kitail pahn kin pwangada. Ansou me kitail pahn kin pwangada, kapakap, kapakap, kaisihsol, pwe Koht en strengthen within. Kauno en kakehlaka loale, pwe kitail en kohkohwei mwowe. Okay? Ahpw wasa kakehlakaiong kitail, kitail en irong duwen atail kisakis kan ah wekpeseng, a ma komwi oh ngehi diaradahr ia atail, kitail en idipek loale, ire men ekis te. I kalap koasoia me kitail pahn papahte Koht, idipek, pahtiet, katapan, nan dahme e kihong kitail. Kitail sohte kak songada Billy Graham. Ekei sohte kak songada Benny Hinn. Sohte kak songada Kathryn Kuhlman. Pwehki dah, emen emen kitail mie ihs kowe, ke uniquely, wonderfully made. Kauno kapikukada kowehte, sohte ahmw ke original, sohte ahmw copy. Okay, kitail pil sohte kak alasang lahpo. Kitail kak admire, but that's him, that's her. Oh, who am I in God? Okay, what are my gift? Idek rehn Koht. Pein I kaskasukuhlki kohdo dah kitail pahn asohki atail kisakis. Atail kisakis mihmi nan dahme kitail kaperenki wia. Okay, ong nan papah Koht. Pil mi nan ma kisakiso saikinte sansalada, dahme kitail pwonodki en wia oh me sohte wia, wi. Atail kisakis mihmi nan mwo. Pwe kitail en seek God, pwe kitail en ehuong Koht oh lao e come out. Lao e sansalla. So ih me wasa koasokoasoia. Soangen dahme atail kisakis ma kokohp kitail en focus, kitail en kokohp. Ma kasukuhl kitail en study pwe kitail en kasukuhl. Ire men kisin, ire men kisin ahpw en idipek, eh? E koasoia, he who exhorts in exhortation, he who gives with liberty, exhort wehwehki sounkakehlaka emenemen. Okay, sounkakehlaka emenemen. Kilang, mehlel me diren aramas kak padahkihwei aramas rong. Ahpw ma kisakis en kakehlakao mihmi rehmw, aramas koaros me discourage nan mwomwohdiso, omw pwukoa. Nge kaidehk atail en wahnpoaron oh padapadahkiwei oh me nsenomw kehlail ma ke luwet, ke luwet. So, mie kisakis en exhortation, kisakis en kakehlaka, ansou me ke kin koasoi, ahmw koasoi kan e soothing to the soul. Ahmw koasoi kan e kansenamwahu ong lahp me rongo. Ma discourage, e kak sohte alehsang leader ko pwe re kohdohte lipwoareseli. A kisakis en kakehlakao, encouragement, mihmi rehn lahpo, mihmi rehn lahpo. Me kahrehda kesempwal kitail koarusie tohn sarawi. Sangete me tikitik lel me laud, sohte mehmen, sohte kesempwal. Kitail me kak irira, oh, ke pahn wekidih tohrohr nan mwoalen, ke me keidi. Mwohn Koht kitail soangete ieu. Mwohn Koht kitail soangete ieu, me kahrehda kesempwal kitail en diarada ia atail oh kitail papahkihong Kauno. Pwe kitail wie papah Koht, Koht mehn lopwolopw. Kaidehk kitail en sansalkihte me kitail pwukoa. Okay? Pwukoa sang ni ahi title, sang ni ahi keidi, oh pwukoa sang ni atail poakepoake Sises Krais oh poakepoake aramas, e wekpeseng. Pwe ma kitail poakepoake Sises Krais oh poakepoake aramas, e poahsoan sang nan mohngiong. Oh sohte lipilipil ansou da. Ansou da me kitail pahn serve God, anytime. Anytime, any day. Okay, anyhow. Pwehki limpoak me poahsoane. A ma kitail papah pwehki title de I keidiong, a pahn kin imwisekla pali laud, ih me kitail wia sansalkihte atail doadoahk. Okay, sansalkihte doadoahk duwehte, okay, kowehte wia ahi pwukoa imw sarawi oh imw awa. A nan wihko I mendahki ihs me nsensuwed ape. Okay, ih me kesempwalki ma ke ahneki kisakis en exhortation. Ahpw sohte ahmw title nan imw sarawio. Ke iangete wia member. Okay, ahpw kisakiso, ihs me kihong kitail? Kauno. E wie lullul loale. Kitail tohkada me lahpo nsensuwed, lahpo mwakar, lahpo solahr kin iang sarawi. Okay, lahpo kapkaperen rahn teio, rahn pwukat solahr. Kisakiso mihmi rehtail, kitail pahn come out of our way, pwe kitail en make time with this person. Okay, kahrehda aramas koarusie kesempwal. Aramas koarusie kesempwal nan imw sarawi. Pwehki keieu, sapwellimen Koht aramas. Keriau, Koht counting on them. Kauno wie count kitail. Kauno wie papahng kitail. Okay, nan Keieun Korint 12. Keieun Korint 12:14. E ketin mahsanih, for in fact, the body is not one member but many. Okay? Kumwail kan ma pwuhk ketiket, I wie wadwadekada scripture kei me kasalehiong kitail kesempwalpen kitail en united pwehki mwaren Sises Krais. Kaidehk ehupene pwehki mwomwohdiso. Ma kitail ehupene pwehki mwomwohdiso, eri kitail pahn imwisekla, kitail pahn uhiuhn mwomwohdiso de wie lipilipilki aramas pwe ahi mwomwohdiso ma, okay? E sohte suwed mwomwohdiso, a mwomwohdiso duwehte mihla nan ment atail madamadau me oh kiht ehu pwihn. Ahpw dahme I songosong en koasoia, ni duwen ahi wie ehukihong kitail kohdo kisakis en Ngehn Sarawi, doadoahk en Ngehn Sarawi. A kitail en serve God ni duwen Ngehn Sarawi me poahsoane atail mohngiong. Ngehn Sarawi poahsoane atail mohngiong, kitail pil pahn kilang tohn mwomwohdiso teikan ni duwen Ngehn Sarawi a wie doadoahngkin irail. Okay, me wasa koasokoasoia, Keieun Korint 12:14, duwehte one body, many member. One body of Christ, ehute Ngehn, Ngehn Sarawi, ahpw member tohto. Ekei mihmi nan mwomwohdiso mwo, ekei mihmi nan mwomwohdiso mwo, ekei mihmi nan mwomwohdiso mwo, ekei mihmi nan mwomwohdiso mwo. Kitail brothers and sisters, kitail children of God. Okay? Episos 4, 1 lel 16. Episos 4, 1 lel 16. Wasa koasokoasoia walk in unity. Ehupene, alialu nan miniminpene. Okay, minimin en souleng. I, therefore, the prison of the Lord. Okay, ansou koaros Paul kin kilang ih ni ah wialahr prison, prison duwehte e selidi, selidi sang nsenei kan, oh e papah Kauno. Beseech you to walk worthy of the calling in which you were called. Dahme koasokoasoia, ngehi laduwen Krais, I kohkohlikohng uhk, beseech duwehte, I kakehlaka uhk, I kohkohlikohng uhk, ken alu nan seiloak en mour wet, rasehng pehker en Koht me mihmi pohn ahmw mour. Okay? Kilang, ansou me kitail kin wadek Pwuhk Sarawi, kitail pahn nantihong wadek ni atail pekiong Ngehn Sarawi, Maing Ngehn Sarawi, dahme mihmi pohn mohngiong en lahpo ni ah ntingihda. Pwe I dehr wadawadek pedeped. E de ntingihda, I uhdahn wie sengiseng, I wie ntintingih, I wie masmas ngalangal ngehi, I wie wadawadek ngehi, oh lahpo, oh mahseno doke lahpo, doke lahpo. Okay? Ansou me kitail kin wad Pwuhk Sarawi, pekiong rehn Ngehn Sarawi, Ngehn Sarawi, dahme aude mohngiong en writer, dahme komw ketikihong nan moment that you write this portion so I don't miss it. Okay, pwehki mahsen en Koht kaidehk kitail en wadawadek tohri, kitail communion, kitail koasokoasoiong Ngehn Sarawi me tiada pohn lahp me ntingihadao. Pwehki message en kak communicated in the spirit. Okay? Pwe kitail dehr wadawadek mahsen eri pwupwsang, e loal, alehdi kaudiahl apo. E konehng kitail en ale kaudiahl me alehdio ansou me ntingihadao. Pwe ma kitail pahn connect, mie soangen connection o. Eri Ngehn Sarawi, the same spirit me inspire the word me kitail wie wadawadek, same spirit pahn kamwakid ong kitail akan me wie wadawadek. Kahrehda kupwuren Koht, tohtohn ihs me ntingihadao, ihs me wadawadeko, a pahn soahngte ieu kohkohwei, pwehki dah, one spirit, different people, aramas wekpeseng, mwehi wekpeseng. Ahpw Ngehn emen. Okay, so koasoia, I beseech you, walk worthy according to the calling which you were called. Eh? I men kakehlakaiong kitail. Ma kitail koasoia me kitail souleng, I souleng, I ipwsapahl, I kihong Sises Krais ahi mour. A koasokoasoia kitail en alu pahrekiong. Okay, kitail en alu nan seiloak en mour en pwoson wet, pahrekiong soangen pehkero me kohdo pohn atail mour. Pehker en Koht e sarawi. So kitail anahne mour sarawi. Pehker en Koht e kesempwal. So kitail anahne kesempwalki. Okay? Pehker en Koht mour mihmi loale. So kitail anahne kanaiehng, kitail anahne apwalih kisakis en Koht me kohwei pohmw, kohdo pohi, e sohte udahte pwopwoi. Kauno pwoula. Kaun Sises pwoula. Pwe ansou me kitail pahn kamehlele, kitail mweidohng ih atail mour, a soahng koaros me pid pilahn en Koht pahn mourda rehtail. So I men ndahki, walk according to the call. Eh? Walk according to, duwehte loalohng, wauneki, kesempwaliki, pwe e sohte pweitikitik. Okay? Require God of heaven en kohdihdo pohn sampah wet. Oh ih welian kitail, ih kohla pohn lohpwu, oh ih wahn ah pweilaud omw pehker oh omw mour. I men ndahki, walk according to which you were called, with all lowliness and gentleness and long suffering and bearing with one another in love. Okay, koasokoasoia kitail en mour en aktikitik, kitail en mour en kadek, kitail en mour en long suffering, wadki lellel kahpwal kohkohwei. Mour en souleng kaidehk mour en tangasang kahpwal. Mour en lel kahpwal, dilwei loale, dilwei pah. Okay, pwe atail dilwei koaros, Kauno pahn doadoahngki kahpwalo pwehn prune us, pwehn kamwahwih kitail, pwehn kakehlaka kitail, pwehn liki kitail. A ma kitail pahn sohla me lel kahpwal ahi complain, lel kahpwal ahi tang, lel kahpwal ahi kangala iang souleng, sohte pak ehu kitail pahn keirda. Okay? I men ndahki long suffering. Long suffering character en aramas emen me idawehn Sises Krais. Okay, aramas kin nda, dahme I mwamwahu, I soulengla, I diren ahi kahpwal. Just mwamwahu. Kitail men idi, kitail men kapwopwonki Kauno atail kahpwal ka. Ahpw just mwamwahu. Pwehki ansou me kitail sohte mweidohng Sises Krais atail mour, Sehdan inenen wiahkin kitail likourin inou nan pwulmatahk. Waste time kin kitail ni soangen ahl koaros. Sohte pil atail koapworopwor en mour soutuk, sohte pil mahkpen dipatail kan kahrehda kitail sohte mwamwahu. Ihte kitail maskun. Eh? Ahpw ansou me kitail mweidohng Sises Krais atail mour, a Ngehn Saut kin pitih kitail, solahr me poakepoake uhk. Eng mehlel. Atail friend kan me mourki mouren sampah pahn solahr kaperenkin kitail. Kitail solahr connection. Light or darkness. Rotorot marain solahr kak ehupene. Okay, kitail wowiahier marain en Sises Krais, kahrehda irail akan me limpoak nan rotorot pahn kilangdo, kang kaido. Eh? E koasokoasoia long suffering. Ih kison long suffering en ma omw friend kan pahn kailongkin uhk kala. Ke solahr popular duwehte rahn teio. Solahr me kaperenkin uhk. Okay, solahr me wiahiong uhk soahng tohto kan me tepel kin wiahda pwe kitail en leme me e mwahu. Okay? Ih wehwehn long suffering. Long suffering. Dahme kitail long suffering ki nan idawehn Krais. Ahki pein Sises mahsanih, deny yourself. Pick up your cross. Okay, long suffering. Kitail pahn lellel kahpwal kohwei. Okay, ke dehr ma ahneki madamadau me sapwung me nda, oh, I souleng, I sohte konehng lel kahpwal, so kitail pahn lellel kahpwal kohwei. A part of the journey. Kison seiloak kitail pahn lellel kahpwal kohwei. Ma sohte atail kahpwal nan atail seiloak en souleng, kitail sohte kadehde Sises Krais. Pwe ansou me kitail kadehde Sises Krais, hell break loose, kailongkin kitail. Kahrehda pahn attack ni ahl koaros. Kahrehda atail character pahn long suffering. Nan long suffering, long suffering duwehte kahpwal, kahpwal wia kison seiloak wet. Ahpw nan kahpwal ko, Kauno pahn prune us, Kauno pahn wiahi kitail, Kauno pahn purge, Kauno pahn mweidohng lokoloko en wiahi kitail. Nan wilderness, nan kamedek, nan kansensuwed, ahpw nan ansou me kitail loalloalopwoat kohwei, ih ansou me pahn nda, I pahn anoint lahpo. Ih ansou me pahn nda, I pahn kalaudehla lahpo wehwe. Kalaudehla lahpo kapai. Kalaudehla lahpo influence, eimah de koahiek en koasoi pohn aramas, aramas pwakih pwehki dah. Ahki kitail long suffering. Eh? Kitail sohte kak pitih ko, kitail sohte kak nan ruksang seli kahpwal akan, a pahn pil koadoropki anoint kita, sohte kak. Pwe anointing e ongete kupwuren Koht. Eh? Kahrehda ma kitail pahn men idipek oh keirda, kitail pahn men go through long suffering. Keirda atail mohngiong, sohte complain. Sohte ndinda seli lahpo, lahpo. Pwe kitail de kohkohwei nan long suffering, ahpw sohte pweino. Pwe atail heart, attitude, bad. Atail mohngiong sakanakan. Eri kitail pahn kohkohwei nan long suffering, sohte pweino, sohte katingpe sang rehn Kauno. Okay? Ma kitail kohwei nan long suffering, atail mwahliel koasoiaier, this is part of the journey. Uhdahn pahn lelohng kahpwal, Maing Koht kalahngankihong komwi kahpwal ka. Okay, keirda atail mohngiong ansou koaros, pwe katingpen omw pwoson Kauno pahn kihwei. Ke pahn masamas, ke pahn powehdi. Okay, sampah kohkohdi, kowe kohkohda nan ahmw ehuong ih, nan ngenomw, nsenamwahu. Okay, so, ia wasa me kitail lel ie? Limau. The Lord, one Lord, one faith, one baptism, one God, one Father of all, who is above all and through all and in all. Okay? E koasokoasoia duwen kitail en ese, there is one body and one spirit, just as you were called in one hope and one calling. So dahme e koasokoasoia, kitail me nehkedi ehuehu pwihn, kitail me kihong adan ehuehu pwihn. Ahpw Kauno e rong sampah wet, e rongete one body, one spirit. Dah ieu one body? Miniminin souleng me ipwsapahl. One spirit, Ngehn ehu, Ngehn Sarawio. E rongodohte nan sampah wet Ngehn Sarawi oh sapwellime kan, the chosen, the ecclesia. Okay? The new covenant believers. Irail akan me kahlap en Jesus Christ kitail. Okay? Me ipwsapahl. Me mour kapw rehn Jesus. Ih me Kauno rong. Kahrehda ih ahi mehn kakehlail ni atail pahn pil rongowei, ire men rongowohn ni duwen kitail aramas kin rongowei. Ire rongen, oh irail ehu pwihn en mwomwohdiso, oh irail ehu pwihn, a kiht ehu pwihn. So kitail pahn rongowei soangohte ieu. Body of Jesus Christ. Body of Jesus Christ. Okay? Body of Jesus Christ. Ansou me kitail pahn ahnekier madamadau ong body of Jesus Christ, kitail pahn uhdiahl revival, move of God, wasa koaros pwehki unity of the Spirit. Unity of the Spirit is Holy Spirit. Wie doadoahk nan sohte lipilipil, mouren souleng, mehn ia, mwomwohdiso. Ansou me kitail pahn ehupene, okay, Pros kak kohdo, Catholic kak kohdo, Assembly kak kohdo, duwehte mwomwohdiso sohte wiahda tension nan atail mohngiong, every home, kaunopada, duwehte kitail dahte kohpene in the spirit. Kauno rong atail heart attitude, ih eri pahn bless us with great move of God. Pwehki e rong one body, one spirit. Amen. Kahrehda ansou me kitail wie idawehn Koht, iei kakehlaka ansou koaros, poarosang kitail ngehnen deception, poarosang kitail ngehnen piti, me ngehn saut kin wahdo, pwehn wahdo division in the body of Christ. Okay? Hallelujah. Okay. But to each one, I wie wadwadek Episos 4, met iretikitik 7, but to each one of us, grace was given according to the measure of Christ's gift. Okay, grace, duwen Kauno kihong kitail spiritual gift, kisakis en palingehn, pwe kitail en kak papah ih ni atail doadoahkpene nanpwungatail. Kadekpene grace, kalahngan. Wia kisakis ehu mwo, kalahngan. Okay? Kilang mahso pwehki irail direki kosonned, rule kan. A nan mwehin kalahngan me komwi oh ngehi momour loale, kitail anahne direki kalahngan. Pwe Aramas tohto pahn kohdohng rehn Kauno ma re kak ese me Koht kalahngan through our lives. Okay, therefore, he say, when he ascended on high, he led captivity captive and gave gift to man. Ansou me Kauno ketiketdahla, ansou me Kauno pwokpwokdahla, e mweidohng me sansal kan ren saledek oh kihong aramas kisakis. Okay? Ih me e ketin wia, pwehki ansou me e ketidahla, dahme e wia, e ketikihdido Ngehn Sarawi. Dahme Ngehn Sarawi ketikihdido, kisakis. Kisakis me kohiong koarusie kan. Okay? Koarusie kan me kasamwo Sises Krais nan arail mour, pwe ren kak papah pwoat ni duwen kupwuren Koht. 11. And he himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, some pastors, some teachers. Ma I koasoiaier last week ko, ni duwen ahi koasokoasoia, Ngehn Sarawi me kin kihong kitail atail kisakis. Ekei irail soukohp, ekei irail apostle, soun silepa, de soun kohwei oh tapiada doadoahk en Koht nan wasa kan me saikinte wiawi. Ekei pastor, ekei teachers, okay, for equipping of the saints for the working of ministry, for edifying the body of Christ. Ihte kahrepe. Saints, ihte ihs me saints? Kitail akan me idawehn Sises Krais. Kitail akan me ipwsapahl. Kahrepen kisakis ka kohiong kitail, pwe kitail en kak kakehlaka body of Christ. Kilang ma ihte atail kohwei sarawi, koaros sehse Koht, sounpadahk Koht, padapadahk, koaros sehse Pwuhk Sarawi. Kitail sohte kehlail. Eh? Kitail sohte kehlail. Kitail anahne refreshing of God. De kitail anahne kamarain oh sawas sang rehn Koht. Kamarain oh sawas sang rehn Koht e kohdohng kitail through Holy Spirit. Okay, kahrehda kitail akan me wie doadoahk nan imw sarawi, kitail pahn ipwiki ngehn. Tohn sarawi kan me kohdohn sarawi, re pahn ipwiki ngehn. Okay, ahpw kitail en kak kokoirda pwe ma soh, a kitail pahn programihdier atail sarawi me I wia pahn ma, I wia pahn ma, I wia pahn ma nek. Kitail sohte kilang mwekid en Koht. Mehteikan pahn ipwsapahl, re pahn kokoirda, pwe re rongorong mahseno, re kamkamehlele, re wiewiahda mahseno ndinda. A komwi oh ngehi pahn nda, I mwomwengkihten ma. Ih me kahrehda kitail ahneki mohngiong me open. Open ong Koht. Ma I kak wadek nan Pwuhk Sarawi, okay, I pahn kamehlele e kohsang rehn Koht. Eh? Anyway, iretikitik 13 mahsanih, till we all come to the unity of faith and the knowledge of Son of God, to perfect man. Kisakis pwuka me Ngehn Sarawi kihong kitail, pwe kitail en kak koahiekla, pwe kitail en kak kohdo nan ehu point nan mour me kitail united. Okay? Kilang, united wahki kapokon ieu pahn wiawi, so I pahn pil, ni ansou me I pahn koasoiahte kapokono, I pil men welcome koarusie, mie kapokon pahn wiawi Kansas City, Missouri, June 2 lel June 9, next month. So looking forward oh kapehse oh kalohk oh luke koarusie sohte lipilipil. Ansou me kitail kin kohpene kitail sohte kilkilangki lahpo kohsang ni mehnia mwomwohdiso, lahpo ih mehnia ministry soh. Dahme I wie padapadahngki ie, ih me I men kitail en kin kohpene Koht en kilang rehtail unity of the Spirit. Ansou me I rong rehtail mie unity of the Spirit, a pahn continue to pour His Spirit upon us and continue to use us. Okay? Kauno pahn kapaiadahte mehkot me kaipwihdi, mehkot me pidi. A ma kitail kohpene kitail wie ngirngir seli pwe lahpo kaidehk iengei ape, Kauno pil rong soahng koaros, medewe ih soangen soutar ka me kapwandelahr doadoahk en Ngehn Sarawi nan mwomwohdiso. Okay? Mehlel, tepil ese, e rongehr ia atail weak spot. Ia e wie doadoahk sang ie. Me iei ngehnen uhn mwomwohdiso. A kitail pahn wadek Pwuhk Sarawi, Sises sohte koasokoasoia mwomwohdiso. E koasokoasoia one spirit, one body. One spirit, Holy Spirit. One body, kitail me ipwsapahl. Kitail me ipwsapahl. Okay? So, e koasoia, 13. Till we all come to the unity of faith. Ih me kitail pahn united. Kitail pahn ehupene nan atail pwoson. And the knowledge of the Son. Lang, okay, kitail, I ese Sises. Pwe dah ke kelehpw ese Sises, I ese Sises. Wasa koasokoasoia knowledge of the Son. Kitail pahn ese sipala, ese atail Sises. Sises ih me dah, dahme wiahiong ie, dahme kasiksang ie, dahme kidohng ie. Kitail ese. Kitail ese me Sises pwoukihla dipatail kan. Kitail ese me Sises kihdohng kitail pwung en kaunda sapwellimen Koht kapikipik kan. Kitail ese me kitail iangehr mwomwohd ni palimaun en Koht Sahm oh kakaun in the realms, realms duwehte nan wowo, wasa kan me ngehn saut akan wie pipihr seli. Kitail ese, atail ese the Son, is it deeper de kitail ese atail mwaro? Eh? So, ih me koasokoasoiahki kitail en united in the faith. Mehnia faith me Kauno ketikihdo. Pwehki eng kitail, koasokoasoia ieu, se kohla visit wasa kis. Peneinei ieu se wia sarawi en mehla. Ieu koasokoasoia kitail tohn island, we are island people. Kitail keirda nan mwomwohdiso. Nge kitail keirda nan mwomwohdiso, kitail keirda kitail eseier Pwuhk Sarawi. Ahpw dahme kitail miss out, kitail sohte kihong Sises atail mour pwehn uhd kaunda. Pwe kitail en ahnla ese rongehsang Ngehn Sarawi. Pwe kitail en ahneki unity of faith, mehnia faith me Kauno ketikihdo. Kaidehk me ahi wiepe oh ahi tiahk kakairihda loale. Faith, pwoson, kapw me Kauno ketikihdo sang ni atail koluhla, wiliakapw, pepdaisla. Okay? Faith, kisakis en pwoson Kauno kihong kitail ni ansou me kitail pahn mehlel en koluhkihla dipatail kan. Unity of faith pahn mi rehn souleng kan koaros me koluhla. Okay? Unity of the Spirit pahn aude souleng kan koaros. Kahrehda ansou me kitail kin kohpene, ma I koasoia kohpene en revival, kitail sohte kohpene kan kakila manaman ape. Kitail kohpene en unity in the Spirit. Receive, empower, oh kohwei wia soahng laud. Okay, kitail sohte kohpene en, oh, lahpo pahn guest speaker, so kitail pahn alehsang. Lahn kitail pahn kilang atail madamadau rehn Koht. Ngehi oh komwi, kitail soangete ieu, kitail koaros dipan, kitail tohrohrsang Koht. Sang ni atail koluhla werweriong ih, e mahkohng dipatail kan. So, kitail pahn kohdo pahn kupwure soangete ieu, kitail soangete ieu, kitail anahne en outpour, en kamwerehdi pohtail. Pwe kitail en mourki mour me ketin pwoula pwe kitail en mourki, pwe ntingihdier mwomwen atail pahn mourki. Okay? E mahsanih, to perfect man, okay, pahn wadekala pwehn sansal. Till we all come to the unity of faith and the knowledge of the Son, to perfect man. Woohoo! Ata ia mwohn atail pahn men perfect la mwohn Koht, kitail pahn ahneki pwoson me kohsang rehn Koht. Oh kitail pahn wehwehki Jesus Christ. Jesus Christ is God himself. Ihte Kohto me Jesus Christ e wia aramasala. Okay, e ketido pohn sampah wet, e padahk, irail akan me iang ih ansouo irail witness, irail ntingihdi. Kahrehda kitail anahne wadwadek Pwuhk Sarawi pwe kitail en ese Jesus Christ. Atail relationship ong ih pwehki ah Ngehn, Ngehn Sarawi pahn inspire, make the word alive. Ngehn Sarawi pahn wiahda mahsen kan mour rehtail ni atail pahn wadek. Kitail sohte wadwadek kihte mwahl, kitail wadwadek ki change of life. Okay, passion. Dahme Kauno kupwurki me kitail wadekada, e sohte pahn mihmihte nan madamadau. A pahn pwehki atail wadwadek ki Ngehnen Koht. Dahme kupwuren Koht a pahn ipwidi. A pahn ipwidi. Ma kitail wie pwangahki kapakap, kitail pahn wie wadawadek mahseno, kitail pahn men kapakap. Pwehki dah? The word is spirit. Ma kitail masepwehki kalohk, kitail pahn wie wadawadek mahseno, kitail pahn eimahda, kitail pahn men kohwei kalohk, pwehki dah? Mahseno is spirit. Okay, is life. Kitail wie wadawadek ah moving inside, birthing will of the Father. Okay? To perfect man, to measure of the stature of fullness of Christ, that we should no longer be children tossed to and fro and carried about every kind of doctrine by trickery of man, in the cunning craftiness of deceiving plotting. Dahme koasokoasoia? Ansou me kitail ale atail pwoson rahn sang rehn Sises Krais, pwehki kitail koluhla weliakapw, e ket kisakiskihong kitail pwoson. A kitail wadek mahseno, atail wehwehn Sises Krais, atail relationship ong Kauno kekeirda. Kitail solahr pahn mwomwen seri nan pwoson me toss around. Toss around, lahpo piti uhk kitail katongo. Lahpo I tikitapehla ke kamehlele. Okay, doctrine likamw akan kohda kitail keselahr me mehlelo, me kitail kihsang nan Pwuhk Sarawi. Amen. All right, praise the Lord. Kalahngan en Koht. But speaking the truth in love may grow up in all things into him who is the head, Christ. Ansou me kitail speak the truth, kitail koasoia me mehlelo, pwehki atail limpoak ong Koht, oh pwehki atail limpoak ong aramas. Kitail sohte pahn men koasoia me karanih mehlelo. Okay, kitail sohte pahn men koasoia dahme lahpo men rong. Kitail pahn koasoia dahme mehlel. Pwehki kitail limpoak ong Koht, oh pwehki kitail limpoak ong aramas. Me mehlelo kitail pahn esehla, a pahn kasaledekih kitailla. A pahn kamwahwih kitailla. A pahn kamour kitailla. Me mehlelo iei Sises Krais, oh sapwellime padahk kan. From whom the whole body joined and knitted together by what every joint supplies, according to the effective working by which every part does its share, cause growth of the body for edifying of itself in love. Okay, koasokoasoia duwen kitail aramas, kitail rasehng paliwar en kahlap en paliwar en aramas emen me ah pwukoa kan wekpeseng, ahpw doadoahkpene pwehki limpoak. Eri ah paliwar wet me re wie doadoahk ong pahn kekeirda ansou koaros. Okay? Sises kupwurki ket nanleng oh I rongodo the unity of the spirit, the unity of the body. Kahlapo, kahlapin ih, e mwahngih ih sapwellime kan. My sheep knows my voice. Okay? E mahsanih me sapwellime kan ese ih, Kauno mwahngih ih sapwellime kan nan sampah wet. Isingo kan sapwellime sang mehn Pohnpei, isingo sapwellime sang mehn Amerika, sang mehn Afrika. Okay? Kitail kohsang ia wiahla sapwellimen Koht, sang ni atail koluhla weliakapw ipwsapahl. Kaidehk sang ni atail kin sarawi. Sang ni atail koluhla weliakapw ipwsapahl, miniminiong ih, audaudki Ngehn Sarawi, weweidki mendahki one body, one spirit. One body, body of Christ. Kitail wialahr kahlap sang ni atail koluhla weliakapw ipwsapahl, momourki mour me Kauno pwoula pwe kitail en mourki. Momourki mour me Ngehn Sarawi awiawihda oh kaukaweid seli. Kahrehda nan sampah wet Kauno I rongowei, e mwahngih ihs me sapwellime. One body, one spirit. Ansou me kitail connect ong Kauno nan momourki one body, one faith, atail mour en kasalehda Koht pahn sampah wet pahn wie sansal, a pahn wie kekeirda. E sohte pahn mihmihte ni point ehu, duduwehte. All right. Okay, pahn wie grow in the body, edifying itself in love. Limpoak keirda, limpoak, kakehlaka kahlap en Krais, limpoak. Okay, measure, de sosohng en atail pwoson, sosohng en atail keirda nan mour en souleng, ma mie limpoak. Ma mie limpoak. Poakohng Koht oh poakohng aramas. Lesson ira me I men ehukihong kitail, Keieun Piter. Keieun Piter 4, 10 lel 11 koasoia, as each one has received a gift, minister it to one another as good steward of the manifold grace of God. If anyone speak, let him speak as oracles of God. Okay, oracle of God, duwehte irail akan me welian Koht oh kin koasoi. Kak koasoia soukohp ape, de irail akan me kisakis en soukohp. That in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong to the glory and dominion forever and ever. So ih kahrepe me Ngehn Sarawi ketikihong kitail kisakis. Pwe kitail en kahlemengih Sises Krais. E ketido ri lokolok, pwoula, serdi, iasada. A kitail kan me audaudkihda Ngehn Sarawi, atail mour pahn nothing but kahlemengih Sises Krais. Kahlemengih ni koahiek kan, ni wahn ngehn akan, ni doadoahk en kisakis en Ngehn Sarawi kan, me Kauno pwil rehn souleng koarusie me connect to him as one body and one spirit. Amen. Kahrehda, kakehlaka kitail, ma kitail kin uiun mwomwohdiso, pwehki kitail sehse Koht. Eh? Ma kitail esehla Kauno personally, kitail pahn ese dahme Pwuhk Sarawi mahmahsanih, one body, one spirit. One body iei koarusie aramas me wekpeseng. Arail kisakis wekpeseng, arail lokaia, arail tiahk, e wekpeseng. Ahpw one, pwehki kahlap en Krais, re koluhlahr, re weliakapw, re kamwakeldahr, re katohrohrlahr, sanctify, redeem, okay, consecrated, kamwakelda, katohrohrla, ih wehwehn one body. Kahlap en Sises Krais and one spirit me mourki Ngehn Sarawi. Ih soangen mwomwohdiso on the face of the earth, pohn sampah wet, me Kauno wie counting, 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 counting. Papahng me e wiewia kupwure, e wiewia kupwure, ia kupwuren, kapwurehdo aramas, kapwurehdo sang nan hell, kapwurehla nan wehin Koht. Kilang ansou me kitail sohte ipwsapahl, kitail ieiangete sarawi, kitail mendahki soahng pwukat, kitail sohte wehwehki. Ansou me kitail kihongehr Kauno atail mour, kitail ohs, kitail kak sohte pil kohdo wie sansal pohn live ape, kitail wie kapakap, kitail wie seli soundohng kan, doadoahk en kapwurehdo aramas nan wehin Koht. Doadoahk en Sises Krais ministry o e pwukodohng komwi oh ngehi, pwe kitail ipwsapahl. Ngehn me kakehlakaiong kitail, kitail en peik oh kitail en idipek oh kitail en kapwaiada, e kidohng kitail pwe kitail ipwsapahl. Amen. Praise the Lord. Okay, so ahi encouragement rahnwet, kitail en kilang aramas koaros kapakapki ngehnen religion en mwekid wei pwe ahmw ansou nekier, ansou wet ansoun ehupene, unity of faith, unity of the Spirit. Okay? Kauno mwahngih ihs ngo sapwellime kan on the face of the earth. Kauno wie papahng komwi oh ngehi. Kahrehda kitail sohte konehng ahneki mohngiong me tangatang likin kupwuren Koht. Uiupene ape. Pwe doadoahk en tepil mwo. Amen. Praise God. Kalahngan, kaselehlie.